لاجئين والتنقوف ما تلقبش الحسان، السادس هو الخروف، جناكو في عنان واللي قال انه معروف. شوف نشوف انت اش تشوف، شوف الجوع الحرب والخوف، شوف افريقيا موجوعه حمى السيده والجوف، موريتال الجزائر لاجئين ورا التنقوف ما تلقبش الحسان، السادس هو الخروف، جناكو في عنان اللي قال انه معروف. انا ولد الصاغيه الحمراء من اجل الصحراء نعطي دمي، سعادتها واستغلالها حريتها هما همي، ولها وقتي ولها مالي، لها روحي ولها فني، سعادتها انا متمني عليها سعيد نغني. هذا عهدي مع الشهيد يرحم وليده السعيد، يرحم ويشان وعمي، نكون في ياس اللاعون وكذبوا علينا في التحديد. سول باع كريستوفر روس يا كان طاري الجو جديد، سكريبوا الراب ما طندوا التيمبو مينترا صوت شلوم القسطن في التكتيك وكيل الغيبه، علم بيها يا العدو اولاد الصحراء ما هم سايبه. ربي يرحم الشهيد المحفوظ ولد علي بيبه، انا جايب ذي الاغنيه برش يسولوني انت جبت وما يسولوني عن الغيبه. غير سكي سكنت المترو خليت الشعوب متدوسه بحر شنهيد المهيبه، لا سابلي sobre my life mi vida corre sin pausa dando todo por la causa, el efecto que esto causa no tiene reparación, destinado a ser quien soy, hijo de la revolución, un poeta en el desierto, en la ciudad soy un b-boy, no buscas comparación, de Madrid hasta Helsinki, de Helsinki hasta Lyon, Sahara libre es la misión, y aunque no hablo inglés, ni sueco ni finés, la verdad me vi en casa, apoyado y arropado por el fantástico Aníbal y el increíble Asa, tú llámalo hip hop, rap, movimiento masa. Dicen que escribo muy poco y suelo dejar con ganas, porque doy largos paseos con la María y la Juana. Estuve en el penitenciario viendo a mi hermano con cama y no estaba preso cabrones, estaba rapeando para los presos de la lama. في محطة هون حدانا لقيت عزوز ختانة، شربت معاها قهوة وطلبت لي مولانا، قالت لي بوين بياخي recuerda tu mensaje, recuerda Noyana, construye tu futuro, arregle tu pasado, cava una tumba y entierra todo lo malo. Disfruta de la vida, de sus pequeños calos, de sus buenos ratos. Tarragona, mis hermanos, cuide tus mayores, han subido más andamios. Escucha los consejos de la boca de los sabios. Baila con la música, analiza cómo suena. Échale la vida un poco de la hierba buena. Y no pares con esto que aquí no vale parar. Y no esperas por el tiempo que él nunca supo esperar. Disfruta del momento, del detalle, del lugar. Deprisa pero con pausa como al correr al andar. ¿Qué pasa, Tarragona? ¿Qué tal estáis? ¿Todo bien o qué? شوف نشوف انت اش تشوف، شوف الجوع الحرب والخوف، شوف افريقيا موجوعه حمى السيده والجوف، موريتال الجزائر لاجئين ورا التندوف ما تلقبش الحسان، والسادس هو الخروف، جناكو في عنان واللي قال انه معروف. Sahara libre Peña, como dicen. Si yo digo Sahara, tú dices libre, por favor. Sahara, Sahara, Sahara. Y yo darles voz a las víctimas, no más minas. Una flor por cada mina y un verso por cada preso, la autodeterminación solo es un largo proceso. El Sahara es mi terreno y si lo piso rezo y beso, doy la vida por ella, amo mi patria, lo confieso. Y la mujer saharaui pongo mi plena confianza. Hay más minas que personas en el muro de la vergüenza. Hassaní es mi cultura, el hip hop solo es mi danza. Por cada violación escribo letras de esperanza. Mi bolilla no escribe, solo llora de venganza. Cuidado donde tú pisas, donde llevas tu ganado. Un terreno minado bajo el cielo estrellado, los 6 de 1000 estrellas que de minas han cargado. Preguntan a la viuda, al mártir y al mutilado. España los fabrica, Marruecos la ha colocado. ¿Acaso te imaginas cuántas vidas han cobrado? Provocáis guerras, fabricáis armas, levantáis muros y traficáis con almas. Y si habla un monarca, le tocáis las palmas. Políticos corruptos, corazones de corbata, donde no existe el efecto cuando hay falta de plata. Maldita pirámide, ojo que todo lo ve, hacen que lo pierdes todo, quitándote la fe. Somos los hijos del hoy, arreglándola ayer con arma de doble filo. Difícil de ver es la palabra y su poder de convencer y vencer. Tarragona hoy, querer es poder. Escucha esto, camarada, coge tu camino y anda. La vida dale pecho, nunca le des la espalda. Dale voz a las víctimas. No más minas. No más minas.
Dales voz a las víctimas. Dales voz a las víctimas. Abajo el muro de la vergüenza. No más minas. No, no. Dales voz a las víctimas. Fuera fronteras. Fuera murallas. Fuera minas. بحثوا عنها قالوا معناها عنا نحموها، معناها عنا نبنوها، احنا هما اللي نحيوها، نقوموا فيها بالتجديد، نموها ونزيدوها، نلموها على المحاسيد، ثقافتنا ما نرخوها، هي عرضنا بالتأكيد، ثقافتنا يا حد الدم، بعقلك والدور تخمم، خرج عن ثقافتنا علم، ما نوضع عنها تمرق لي، تكيفي بها مهتم، انا كيفك نختار نزيد، نميها ويا خياطم، قاعد التنمية والتأشيد، ندور العيل والشبان، يقولوا لغنا وزوان، ندورها للصحراء بيضان، في اللغة هي والتشكريد، لغنا من ثقافة حسان، ولا صالة من ظهر بعيد، ندور الخيمة والفرقان، كل هوك حتى المسيد، ندور سيرة فرنان، دواها نار حتى الويد، ندور طويفيلات قران خميسة وكرور بزاريد، خرج الفشة والتفنان، النيلة والشقة والقيد، يتلاو عليك صفا قران، يتفاوت في الشوفة وعقيد، دراري والتما والوان، السراوي العرب والتسرديد، البنت الركة لا تحان، إما عزيز صايح وعويد. Dales voz a las víctimas. No más minas. No más minas. Dales voz a las víctimas. Dales voz a las víctimas. Abajo los muros. No más murallas. No más fronteras. No más minas ante personas. Muchas gracias. Un adiós sin razones, unos años sin valor. Soy el alfa, vengo con la omega para hacer que tú te ciegas. El rey del bombo aquí como Elvis en Las Vegas. Cuidado con quien te metes, cuidado con quien te pegas. Yo vivo esta cultura, hip hop por mis penas. No lo sientes como yo, perdóname qué pena. Llega el hijo del desierto con la cabrona nena para hacer que todo frena. Gritamos Sahara libre que se rompa la cadena. De mi psique lo que suena, libre es el tema. Libertad o muerte, siempre es mi lema. Castillos de monarcas, santuarios de mis plemas. De la gripe en el frío, a ver si lo entendéis, yo soy Ocio Martillo, nacido entre dunas, sin cunas ni vacunas, con mis pies en la tierra, mi objetivo es la luna. Yo, mi objetivo es la luna. Celebro el 5 de julio, el 27 de febrero, yo digo Sahara libre y grito تحت الجزائر. Celebro el 5 de julio, el 27 de febrero, yo digo Sahara libre y grito تحت الجزائر. Hoy no tengo cara para quedar con mi fotógrafo. Pasé una noche rara entre cuadernos y bolígrafos. Es el resultado de una vida dedicada a dictar párrafos. Nadando en ríos de tinta junto a poetas y filósofos. Mi mundo el oficio de ser MC no paga las facturas. Soy un loco del verso y esclavo de la escritura. Mi lápiz es una espada, cada frase una bala. Aquí el ritmo no para, no para nada. Hago sudar la sala y si tu rima es buena, yo lo convierto en mala. Trepo entre los baffles como un koala, gritando libertad, estilo William Wallace. Mi rap vuela solo, no necesita alas. Hip hop desde el comienzo, por amor al arte. Y las duras y maduras llevaron mi pasaporte. 3 años oscuras, te cabreas, te indignas. Los que tú representas nunca te valoran. Rectifico, perdona, yo represento el folio, yo represento el pueblo, mo. Ocio Martillo, esto va todo trayeta. Como dice, manos arriba aquí donde está la verdadera revolución. Desde mi padre Gasteiz, Fiche el Loro, Código Norte, hijo del desierto. Versos de piedra tallados en mi dorso, en mi frente, en mi espalda. Gotas de sudor que deslizan por mi nuca. Es el peso de la carga, es espera que se larga, es libertad que tarda. Solo espero que el sol salga y que ilumine este mundo que tanta luz le falta. Yo rezo a la música, al amor y a la vida. Madre tierra que nos cuida, en veces nos olvide que tú existes. ¿Quién soy yo para negarlo si yo vivo en tu guarida? Me escoges que vivo, muero y eres tú la que se queda soportando todo esto, perpetuas tu condena. Tu revolución capena, quita algo indignante. Visto marcas de tabaco con la cara del comandante. Comunismo es tu padre, Philip Morris.
donde está el Che Guevara, Hawari Wali, donde está Thomas Sankara, Mahatma Gandhi, el micro de Bob Marley, los guantes de Ali, la piedra del palestino contra el tanque israelí, donde está el Che Guevara, Hawari Wali, donde está Thomas Sankara, Mahatma Gandhi, el micro de Bob Marley, los guantes de Ali, la piedra del palestino contra el tanque israelí, resistencia, sacrificio, trabajo, constancia. Yo resisto en esto porque esto es mi deber, creer en lo que hago, crear, crecer, muchas metas que cumplir, una causa que defender, toda la patria o el martirio, luchemos como ayer. Escucha micros de Ferroz, déjalo ya, ni fu ni fa, mejor que de en el sofá, ya que islami dice el oro para decirte basta ya. قصفونا بالطيار والعالم قاعد ويشوف، الوضع في الصحراء معروف، بوليساريو فنترا سلمنا وبالكابوس، لاعونوا العالم يتفرجوا فينا، دم الشهيد يسيل دموع الام الحزينه، تخطوا السنين الانتفاضه تستمر والجبهه ما زالت فينا، 40 عام مكتوبه في التاريخ، الصحراء للصحراويين، الجسال شي جيفارا، غواري الوالي، donde está Thomas Sankara, Mahatma Gandhi, el micro de Bob Marley, los guantes de Ali, la piedra del palestino contra el tanque israelí, donde está el Che Guevara, Hawari Wali, donde está Thomas Sankara, Mahatma Gandhi, el micro de Bob Marley, los guantes de Ali, la piedra del palestino contra el tanque israelí. ¿Dónde está la revolución? Muchas gracias, Tarragona. ¿Dónde está el técnico de sonido? ¿Puedo parar la música? Lo siento que esto va todo seguido ahí. Oye, ante todo, muchas gracias, de verdad. Un placer estar aquí. Nunca he estado en Tarragona, tampoco sabía que hacía tanto frío, pero mola mucho. Si yo digo Sahara, tú dices libre. ¿Sahara? ¿Sahara? Ok, mira, quiero explicar una cosa aquí pequeña. Lo llaman crisis, pero se llama corrupción. No es crisis, es corrupción. Oye, hablan de una falsa crisis y de una Europa confusa, que si ISIS, que si USA, que si USA, usa ISIS como excusa. شوفوا العريبات مساكين, vaya población nerviosa. Mate el Gaddafi, el Hussein, sigue sin crecer las rosas. Tanto Francia como Spain no han cambiado mucho las cosas. Los toros, el fútbol, corrupción, prensa rosa. Pero esto ya no hay quien lo pare. Islamofobia, racismo, el machismo se dispara. En tan solo una semana 3 mujeres asesinadas y aquí nadie hace nada, les preocupa más el velo de su vecina musulmana. Terrorismo inventado, hoy la Daesh, ayer el FIS, y cada día veo gris el futuro de mi país. Amistades peligrosas, Felipe vende minas, Mohamed vende hachís, pero eso ya se sabe, son intereses comunes, papeles manipulados, como esos atentados provocados para fingir golpes de Estado. Quieren veros como zombies y el mundo se derriba. Generación del Face, del WhatsApp y del Bieber, títeres siguiendo Twitter en un mundo de ciber, en busca de un nuevo líder con teorías de Cáceres y chaputas de MacGyver. La verdad pena me da, dime qué será de esa pobre juventud. Tiene una tele de plasma y no puede pagar la luz. La nevera está vacía pero paga el ataúd. El seguro Santa Lucía cada mes con actitud. Digitalizamos, volamos, supuestamente pisamos la luna y en el récord de los seres estamos en la cima. Inteligencia superior, inventamos armas de destrucción masiva. Seguimos sin poder erradicar el SIDA. Bienvenidos, Peña, no se llama crisis, se llama corrupción. No es crisis, corrupción. Dale ahí, nos despedimos aquí. Porque fue todo seguido. Muchas gracias de verdad, Tarragona, muchas gracias. Un placer estar aquí. Por un Sahara Occidental libre. África, ese gran continente. África libre, Sahara libre, mundo libre. Ok. Yeah, verde de rabia, de alegría.
ese de soberbia, de diversión, Polisario Raset, Sahara mi nación, ese río de oro que llevo en el corazón, R de rabia, A de alegría, S de soberbia, D de diversión, Polisario Raset, Sahara mi nación, ese río de oro que llevo en el corazón. أنا ولد الصغير الحمراء من أجل الصحراء نعطي دمي، سعادتها واستغلالها، حريتها وما همي، ولها وقتي ولها مالي، لها روحي ولها فني، سعادتها أنا متمني، عليها سعيد نغني، هذا عهدي مع الشهيد، يرحم وليده وسعيد، يرحم ويشان وعمي، نكون في ياس الله ونكذبوا علينا في التحديد، سول كاع كريستوفر روس، يا كان طاري عالقو جديد، سكريبو الراب ما طندو تيمبو مينترس وطرس لو ما القسطن في التفتي توكيل الغيبة، علم بيها يا العدو، ولاد الصحراء ما هم سيبة. كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة. سبحانك يا الحي الغيوم يا غادمي في الوجادة، فرج حق الله على ذنبهم ومرقهم من الحمدة، اسخذ ذاك السادس ملعون كما ثمودا وعادة، ولي جنات الفردوس شعب الصحراء والشهادة، مثل في الجيش الإمام مثل في الشعب الإرادة، أعطينا الاستغلال التام، كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة. L'enfonde del cielo pide una corazonada, absoluta libertad para mi gente encarcelada, un Palestina libre, una Bagdad sagrada, menos corrupción estilo Marvilla y Coslada, más rastafaris, menos cabezas rapadas, pero mujeres sonrientes sin ninguna maltratada, bonita y elegante, sabe lo que hace, el momento y el instante, ella es la madre de la tierra, ella es la que dice paz cuando él declara la guerra, ella tiene poder pero no tiene maldad, ella es la que lleva siglos buscando la igualdad, cada día, mi mirada en ella fijo, ella es el único ser que siempre piensa doble, una vez por ella, la otra por su hijo, el amor de una madre es el combustible que le permite al ser humano alcanzar lo imposible. كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة، كل الوطن والشهادة. Muchas gracias Tarragona, muchísimas gracias, de verdad. Muchísimas gracias. Ok. Para ahí, bro. Ok. Ok, muchas gracias. Muchísimas gracias, de verdad. Un placer estar aquí con vosotros. Y no sé si queda alguien aquí aún por subir, ¿no? Adelante, chicos. صحة حقك.